Ami ta un hende muhé ku a bini di un famia di mama ku tata. Mi tata no ta na bida mas. Mi tin tres otro ruman muhé. Mi ta e di tres den e ruman muhénan. Te men di promé ku mi tin dos i despues di mi tin unu. Mi a studia aki na Kòrsou mes. Aki na Kòrsou mi a terminá mi estudio di maestro di skol básiko, awor aki nos ta bisa skol di fundeshi. Mi ta konsiderá mi mes un muhé hopi kreativo, un muhé hopi dinámiko. Mi no por sinta ketu, mi ta gusta move. Mi a hasi mi hòbinan bira un un parti di mi bida tambe, ku ta presentá, mi ta gusta MC. Mi a produsí tambe programanan di televishon, un dje programanan ku semper mi ta keda kòrda ku ku hopi nostalgia ta e boletin di mucha Nos Mundu ku mi a yega di produsí. Aparte di esei mi ta gusta yuda den tur aspekto, mi gusta hende rònt di mi, mi no por haña mi tin ora sin hende rònt di mi. Mi ta kasá anto ku mi promé kasá, mi èks kasá mi tin un yu, anto ku mi di dos kasá mi tin otro yu, tur dos ta yu muhé, mi tin esun ta bai hasi diesocho aña e aña aki dia shete di òktober, anto esun chikitu tin kuater aña, el a hasi esei dia promé di febrüari. Manera mi a bisa, pa mi hende ta masha sentral den mi bida, tur loke mi ta hasi i tur loke mi ta dediká na dje ta. Hende ta prinsipal. Pa loke ta deporte, no. Nunka mi por bisa m'a praktiká un deporte. Mi sa ku mi tin talento di kore duru sí. Pasobra esei semper mi tabata bria den dje ora nos tabata tin sierto dianan di deporte na skol. Pero nunka mi no a hasi deporte. Mi ta kere mi área mas tabata e área di drama, E área di ekspreshon, p'esei deporte nunka no kos ku mi a dediká tempu na dje. Mi tin ku bisa ku mi no ta bai saka nada for di e kama, mi tin ka mi man aden sí, pero mi ta saka rekuerdonan di mi tata. Mi tata tabata un instrumento prinsipal den mi bida. Mi a lanta mucha haña mi tata ta lesa tur dia mas ku un korant. pa e informá su mes. Anto awe ami ta un hende ku si mi no lesa korant mi ta sinti mi hopi malu. Pa kansá ku mi ta kon mi dia a bai, e promé kos ku mi tin ku hasi promé ku mi sera mi wowo anochi, si mi no hasié den dia, ta lesa mi korant. Mi tata ta keda un rekuerdo bibu, anto mi ta kere unda ku e ta awor aki e ta hopi orguyoso di mira kon m'a desaroyá i bira e hende ku mi ta den mi bida. E di dos opheto mi ta kere ku lo mi saka ta mi rumannan. Den bida m'a siña ku mi rumannan ta mi amiganan, ta mi sosten, anto nan ta pará habrí pa fangu mi ki ora ku mi tin ku kai. Anto e vangnet ei pa ami ta masha importante, tin bia ora mi tin un konflikto ku mi mes, ku mi pensamentu. Mi ta akudí serka nan pasobra mi sa ku serka nan mi ta haña oido i semper bai tin un solushon. Kimen lo mi saka mi tres ruman muhénan ku mi tin nan masha hopi pegá na mi kurason. E di tres opheto ta mi kasá i mi yunan. Mi no por mas sin nan. Tur dia mi ta bisa Dios danki di a laga mi konosé un kasá ku por sostené mi, ku por komprondé mi, pasobra tin ora mi por ta hopi kompliká i sigur hopi bezig, anto e sa di sostené mi, anto kompletá e mayor ku mi mester ta. Anto mi yunan mi no por sin nan. Mi mi tin biaha mi ta haña asta ku mi tin hopi tiki tempu pa nan, pero esun grandi a kustumbrá ku mi, anto mi ta ripará ku esun chikitu tambe. Ta bay siña adapta su mes na Monique. Lo mi regal'é na un amiga di mi. Pasobra mi no a hink'é den e ka, pero tur loke ku mi tin i mi sa ku tur loke e tin, e tambe ta kompartí ku mi, anto mi ke entregá e ka ei na Sintje. Ta un amiga di mi ku mi ta bira un tiki emoshonal, den bon i den malu, semper e ta ku mi, anto. Mi sa ku kiko hende bisa di mi òf kiko hende papia di mi, e tin Un pensamentu stret di mi ku mi ta stim'é anto ku e ta stima mi. Mi no tin koló faborito. Mi kolónan ta varia pa okashon. Sí mi ta gusta kolornan hopi fèl. Mi ta gusta mi mes rondoná ku kolornan hopi fèl. Pero m'a tuma nota sí ku tin momentunan ku. Lo mi opta pa colornan hopi mas trankil ora mi sinti cu mi mes ta hopi hyper. Pero pa color mi no tin un preferencia. Mi ke bishita China. Mi ke bishita China pasobra semper m'a puntra mi mes kico ta pone cu un hende ta sali for di un pais asina grandi, asina desaroya, asina delantá den teknologia i tòg bin biba riba e dushi pais aki Kòrsou. Anto pa mi ta un interkambio. Mi ke mira kiko nan tambe por ofresé ami komo yu Kòrsou i i anda un tiki den e kultura asina asina bunita di e pais ei. Mi gusta mi outo. Mi sa ku den mi outo mi por kome, mi sa ku den mi outo mi por kanta duru, mi sa ku den mi outo mi por ta mi mes. Ora mi ta den outo di hende mi tin ku tene mi mes na muchu regla. Anto den mi outo mi ta liber pa hasi e loke ku mi ke. Maria Liberia Peters tabata un polítiko ku semper mi a atmirá su forma direkto ku e por komuniká. Su forma di hasi i bisa e kosnan. Pero ora mi a konosé nos lider, Gerrit Schotte, m'a siña look up na un hende ku ta mas yòn ku mi. Dikon? Pasobra Gerrit Schotte no ta un persona ku ta wak awe pa awe. Ora bo deliberá ku Gerrit Schotte bo ta mira ku ta un hende ku tin un bista hopi mas leu ku awe, mañan i asta otro mañan. Anto mi ta kere el a hasi e eskoho korekto di yama su movemento Movemento Futuro Kòrsou. Mi ta apresiá i mi ta atmirá e memoria ku e tin i e forma ku e por pone e kosnan kana. Si mi bis'é ta mintira mas. Si mi bisa ku nunka mi no a yega di saka un mentira, mi ta bolbe hasi un mentira atrobe. No, mi ta kere e mentira di mas grandi di ultimo tempu i sigur di dos aña pasá ta di a keda ninga te na ultimo momento ku mi a afiliá mi mes na un movimento polítiko. Uf, ku m'a kai dilanti Camaranan di television anto nos tabata live. Ma slip kai tabata tin un un machine ku tabata supla blasnan di habon ku nos yama nan e bubblesnan. Anto pa ami esei tabata un momento hopi hopi ridiculo pa mi. Ma purba pasa di dje pero mi por a drumi dos tres anochi di corda kon a kai. E soño pa mi ta di lanta un dia i mira ku tur hende ta aseptá e realidat di nos bida i traha ku un solo meta pa keda positivo i traha riba desaroyo di e pais aki. Ami ta bisa un hende semper si bo ke vota pa mi, bo ta vota pa un muhé konfiabel. Mi ta konsiderá mi mes un persona ku esun ku kere den mi lo no desepshoná su mes pasobra mi no ta kambia. M'a pone un meta dilanti for di m'a drenta e arena polítiko pa mi traha pa esnan ku tin ku karga e pais aki.